Nyob zoo cov me phooj ywg, hnub no kuv yuav los ua ib qho vam yees na, vam yees ka lias rau peb sawv daws noj rau peb saib os. Es nej pab saib thiab na. Es pob no yog pob yas, pob yas es yuav muab khi os, khi nruag rau lub hnab yas no na. Lub hnab zoo li no. Ho pob no yog suav nkawm, nab tas. Pob no yog poom mis. Yuav muab coj los tov xyaw rau ob poom no. Poom no yog poom xim ntsuab ntsuab, poom xim ntsuab ntsuab na, poom xim ntsuab ntsuab. Poom no yog poom xim ntsuab, ho poom no yog poom xim liab. Es kuv yuav muab coj los tov xyaw nrog ob poom dej no. Ib poom li no yog ob poom dej no na, rau qhov kuv twb siv ob poom no kuv twb siv ib nta lawm. Ces tshuav ib nta li no xwb ces kuv tov ib nta li no nrog ob poom dej no. Ho koj tov ib poom xwb no ces nws qab zib dhau lawm no tsis taus thiab. Qab zib heev no tsis taus, ces ib nta li no, ces nrog ob poom dej li no, ces mam muab coj los tov ua ke rau hauv lub tais no na, lub tais, tov ua ke, tov poom mis no, thiab suav nkawm, thiab taub dej, thiab cov yas khi no thiab lub hnab, cov hnab ntim no na. Ces koj muab ntim tau ces koj mam muab khi, ces muab tso kom txias txias ces nws qab qab heev na. Es kuv qhia li no rau nej xwb, kuv mam los ua na, kuv los ua na. Ces tib no kuv li cov ntsuab ntsuab ua ntej na, ua cov ntsuab ntsuab ua ntej, ua poom ntsuab ntsuab no. Kuv twb ua li ib nta, ib nrab lawm, tshuav ib nrab li no ces kuv ua ib nrab li no na. Ua ntau ntau no tsis tag yuav ua me xwb. Kuv li cov ntsuab ntsuab ua ntej na, ua cov ntsuab ntsuab. Cov kua no nws yeej qab qab zib lawm, ces tsis tas ua, tsis tas tso suav nkawm li lawm. Puas tas kuv xav hais tias tso suav nkawm tab sis cov kua no qab qab zib thiab cov mis los twb qab qab zib lawm, ces tsis tas tso suav nkawm li no, tsis tas tso nab tas li, tsuas yog tso mis thiab tso dej thiab tso cov kua xim no xwb, ces nws yeej qab txaus na. Lawv tseg qhov me aiv no cia ua dej qab zib thiab, kuv ua tsis tas rau qhov tias ua tas los qab qab zib heev no haus tsis tas thiab noj tsis tau. Ces kuv twb hais hliv miaj rau hauv lawm na, kuv twb hliv mis rau hauv lawm. Ib poom mis ua ob zaug, ua ob qho na, thiaj li tsis qab qab zib heev. Koj ua ib qho xwb, ib zaug xwb ces nws qab qab zib heev no tsis tau li. Twb ua ob zaug no los nws yeej tseem qab zib heev thiab, thiaj tov dej rau. Muab do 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 kom es cov mis yaj tag tso, kom cov mis yaj yaj heev tso mas thiaj li thiaj qab na. Nws yeej qab qab zib os, tsis tas tso nab tas li os. Tso nab tas thiab ces haj yam qab zib heev tuaj, ces tsis tso li na, tso dej, tso ob taub dej. Tso ob taub dej li no, ob npav daum dej thiaj li tsis qab qab zib heev. Yog koj tso ob npav daum dej nws tsis qab zib lawm no los mam li ho tso me ntsis nab tas ntxiv, los yog qab zib txaus lawm no ces yuav li xwb. Ces koj muab do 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 kom nws yaj yaj tso. Nws yaj yaj ces yaj tag ces mam li muab, cov mis yaj tag lawm no ces mam li muab coj los ntim cia. Koj tsis tso mis no rau no ces koj muab tso coj los khov aij ces nws tawv tawv, thaum ntawd nws tawv tawv na ces koj thiaj tau tso ib qho me me mis no rau hauv. Ces thaum koj muab coj los khov aij no ces nws thiaj li niag muag muag zoo zoo qab qab na. Ces saj puas qab zib. Tseem qab qab zib kawg. Ntsuab. Tab tom qab zoo noj. Tab sis tso kom tag nrho, nws yeej qab qab zib thiab. Tso kom tag ob taub npav daus no thiaj li thiaj qab thawm, thiaj tsis muaj qhov qab qab zib heev. Qab heev, tsw qab ntxiag li xwb cov no na. Tsw tsw qab, thaum koj hliv kiag yam ntsuab thiab, cov kua xim ntsuab thiab kua mis rau mas, cov kua xim ntsuab ntawd nws tsw tsw ha li os, tsw tsw qab li. Yaj tag lawm na ces kuv yuav muab coj los ntim rau hauv lub hnab. No kuv hliv xim liab na. Xim liab liab na, no yog xim liab liab lawm. Xim liab liab no tsw tsw qab heev thiab. Tsw qab tshaj plaws cov no na. Cov no cov peb nyob thaj teb Vib Nais es lawv pheej muab ua, ua dej ntsuab muag nram tab laj na, thiab ua Thaib tuaj ua vam yees muag na. Cov no yog cov ntawd na, cov xim ntawd xwb na. Teb chaws no los yeej muaj ntau ntau li thiab, ces yus xav noj hom twg los yus ua tau li. Ces hliv dej rau. Koj hliv dej ua ntej tau, koj mam muab mis tom qab los tau, koj muab mis ua ntej nrog cov xim los tau li no, nyob ntawm yus ua xwb na. Yus muab li cas los tau li na. Ces kuv hliv tag nrho ob poom dej. Yog hliv tag nrho ob poom dej ces mam li muab mis rau tom qab. Ces no kuv yuav muab mis hais rau hauv na. Mis, ib diav ib diav no rau hauv. No yog cov liab liab, cov xim liab. Kuv twb muab mis thiab maj dej hliv tas lawm ces muab do kom yaj kom tas lawm xwb. Do kom yaj yaj ces mam li muab coj los ntim rau hauv hnab. Ces muab coj mus tso khov naj kuab khov ice ces tso hauv tub yees khov ice ces li ib ob hnub xwb ces twb zoo noj lawm. Qab kawg, cov no mas qab qab heev li os, ua mas tsis txaus noj li os. Thaum peb nyob tim ub mas peb nqis mas mus yuav Thaib cov niag coj los noj. Tam sim no nyob teb chaws no muaj txhij muaj txhua mas yus ua mas tseev yus noj li noj tsis tag li thiab. Noj noj mas tseem muaj qhov dhuav thiab na. Nyob tim ub tsis muaj noj ces nyob nyob yus muaj me ntsis nyiaj tau ib nyuag npab nyuag npab ces coj mus yuav tau ib nyuag lub coj los noj tag los tseem nqhis kawg li thiab. Tiam sis tsis muaj nyiaj ces nqhis cia xwb. Ces tam sim no peb tuaj nyob teb chaws no lawm ces muaj noj muaj haus muaj ntau ntau tsav ntau yam noj li lawm ces koj noj yam me ntsis yam me ntsis xwb ces twb txaus lawm thiab tsis nqhis li thaum nyob tim ub na. Nyob tim ub mas yeej txom nyem tiag tiag tsis muaj nyiaj ces yeej nqhis kawg nkaus li. Nim no ces yus muaj noj muaj haus teb chaws no, teb chaws muaj noj muaj haus lawm ces yog ntshe yus nkees ua xwb yus nquag ua ces yeej noj tsis tas li lawm. Txaus npaum no ces txaus yus ib tsev neeg noj tsis tas li na. Koj tag nrho ib poom ib ntsuab no ces nws qab qab zib heev noj tsis taus thiab. Ces koj ua ib nrab ib nrab xwb ces nws thiaj qab. Ces kuv tseg ob qho me ais ntawd cia es yuav muab coj los zom nab kuab ib yam li nyob tim ub es Thaib pheej tuaj zom zom muag ib hnab ib npaj ib hnab ib npaj ntawd. Lawv koj muab zom li ntawd los yeej tau thiab, yeej qab qab kawg thiab. Kuv ua li no tau lauj, ces muab ntim lawm lauj. No ces twb yaj tag lawm, tab zib txaus, ces muab ntim cia lawm xwb. Es nyob zoo li no xwb na, nyob zoo nej sawv daws na, sib ntsib dua. Cov vam yees no khov na, nag hmo kuv ua na, kuv ua ces kuv muab tso ib hmos ces zoo, kuv ua yav lig lig lawm es kuv thiaj tso ib hmos. Yog koj ua ntxov no ces koj tso ib chim xwb ces nws khov lawm thiab. Tab sis koj ua yav lig tsaus ntuj ntawd lawm no ces koj muab tso ib hmos tag kis ces nws zoo noj lawm, nws khov na, khov tau zoo nkauj li no, lub ntsuab ntsuab, khov tau zoo nkauj li no, nws sab qab zoo li no. Tej qhov dawb dawb li no yog muab thau los rau qhov sov zog es thau los sab nraum no es nws dawb li no xwb, nws kuj tsis yog dawb li cas thiab. Ces nws txias txias hauv tub yeem ces koj muab thau los tso sab nraum no ces nws thiaj li pom dawb vog li no. Yog nab kuab khov xwb tej qhov dawb vog no na. Zoo nkauj kawg, ntxim qab kawg li na, tej qhov no na. Qab heev. Lub no yog ib lub na kuv ntim tau nws, cov ntim koj ntim tau zoo nkauj no ces koj muab coj los tso khov nab kuab no ces nws puv thoob plaws, nws ceev ceev tag nrho li no ces zoo nkauj li no tag nrho. Ho yog tej lub koj ntim tau nws tsis tsham zoo no ces lub no, koj ntim tau nws tsis tsham zoo no ces tau los zoo li no. Koj saib ne, lub no ne, kuv ntim tau nws tsis tsham zoo, ntim tsis tau puv lub hnab no na, tsis txaus lub hnab no ces koj muab khi tau los ces nws thiaj li khoob qhov li no tsis ceev lub hnab no. Yog koj ntim ceev heev lawm ces khi tau zoo los zoo ib yam li no thoob plaws no ces koj muab tso khov nab kuab los ces nws tab tom zoo nkauj thoob plaws. Yog koj no khi es nws khoob li no no ces tsis tshuav tej qhov nab yam no ces koj tso khov los los nws yeej zoo ib yam li no thiab. Thiab ho lub no ces kuv khi tau zoo nkauj rau qhov no, kuv ntim puv puv lub hnab thiab khi ceev ceev los ces tau zoo nkauj li no. Qab kawg, sov sov thiab mas noj laj siab kawg na. Qab zib thiab laj siab kawg. Cov no qab qab heev li na cov no na. Qab qab zib li, qab qab zib heev thiab. Nyuam qhuav ua xwb twb khov tag li no na ces zoo noj heev lawm na. Qab qab heev li. Es nej leej twg ho saib no los ho coj mus xyaum ua thiab. Coj mus ua, tej zaum nej yeej paub paub ua nej thiab tab sis mas lam thaij me ntsis rau hauv no es nej cov paub ua los nej ho mam coj mus ua noj. Es sib ntsib dua na.